Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini April ni 9 2025 tlawngkan i thum zing lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Falam khuapi le Indo khuapi an la fel zo. Tidim i ralhrang pahnih ralthuam thawn an pe aw. CNA hmalaknak nei dingah Global Surkua in thu an suah. Sakai ramṭhen ah mipi 59 an thi. Linghninnak ruangah mipi 3645 an thi ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam khuapi le Indo khuapi an la fel zo. Chin ramkulh sungah a thupi bikmi Falam khuapi le Sakai ramṭhen tlunlam deuh i um Indo khuapi cu dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in April ni 7 sun ah ralhrang council kut sungin khuapi an la thei veve. Chin ramkulh Falam khuapi sung i um ralhrang council pawl in netabik umhmun an khuarnak Khalaya 268 Battalion headquarter pi cu Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in April ni 7 zing lam ah ralhrang council kut sungin khuapi an rak la thei i Sakai ramṭhen tlunlam deuh i um Indo khuapi cu KIA hruainak in ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a liamcia April ni 7 sun ah ralhrang council kut sungin khuapi an rak laksak theimi a si. Falam khuapi lak theinak thu ah Chin Brotherhood i ṭuanvo neitu lam cun Chin ramkulh Falam khuapi tla cu Chin Brotherhood pawl in a liamcia ni 9 November 2024 kum ihsin thawk rapthlak zetin khuapi lak dohawknak an rak fehpi i rapthlak zeti khuapi lak dohawknak thlali luan sung kan fehpi hnu ah ni 7 April 2025 zing lam ah ni tabik a tangsun ralhrang council pawl i Khalaya 268 Battalion headquarter pi cu ralhrang council kut sungin kan la thei i khuapi cu kan hmai kilvennak hnuai ah kan ret thluh zo. Tufang ah Falam khuapi sungah hmunram thenhlimnak kan tuah rero lai i a rei hlan ah thufiang fai le official zetin thusuahnak kan tuah leh ding a si. Ralhrang council kut sungin Falam khuapi kan lak theimi cu a rei hlan rori ah ziangkim thu felfai zetin kan phuang leh ding a si. Tu hi hmunram thenhlimnak kan tuah rero lai tiah Chin Brotherhood sung i ṭuanvo neitu lam cun an sim. Chin ramkulh Falam khuapi lak dohawknak thu thawm pehpar in ralhrang council lam in zianghman thusuahnak an tuah hrih lo vekin ralhrang council i Chin ramkulh thuphuangtu Pengpi Secretary ralhrang U Aung Chu khal in zianghman relsuakmi a nei hrih lo tiah RFA media cun an sim. Chin ramkulh Falam khuapi sungah hin tualsung mipi minung 10,000 tlun an um i hmunram um tualsung mipi pawl cu Chin Brotherhood pawl in Falam khuapi lak dohawknak an rak fehpi sin thawk a him ding ti an ruahnak khuate Sakai ramṭhen Kali khuapi le India ram Mizoram kulh lam ah beunak hawl in ral an tlan. Chin ramkulh sungah pengpi pakua a um i cumi sungah Chin ramkulh Tonzang, Chin ramkulh Matupi, Chin ramkulh Mindat, Chin ramkulh Kanpetlet, Chin ramkulh Falam, Chin ramkulh Paletwa tiin pengpi paruk cu tlangpar ralthuam kai pawl in ralhrang council kutsungin khuapi an la thei zo i a tang hrih laimi Chin ramkulh Tidim, Chin ramkulh Hakha le Chin ramkulh Thantlang peng pawl cu tufang ah ralhrang council pawl in anmah ukbetnak hmunram ah an ret thei lai. Chin ramkulh sung i pengpi panga pawl hi dothlengnak sualtu Chin ralthuam kai ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sungin an la thei i Chin ramkulh Paletwa peng tla cu Arakan Army, AA ralkap pawl in ralhrang council kut sungin an lak theimi khuapi a si. Cuvekin Sakai ramṭhen tlunlam deuh i um Indo khuapi khal KIA i hoha nakin PDF ṭangkhawm mipi ralkap pawl in April ni 7 zan lam ah ralhrang council kut sungin felfai tein khuapi an la thei. Indo khuapi lak dohawknak sungah KIA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang nunglai minung 40 tlun an kai thei vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tampi an laksak nga. KIA ralhmai thuthang cun Indo khuapi lak dohawknak hi a liamcia ni 16 August 2024 kum ihsin kan rak fehpi i rapthlak zetin khuapi lak dohawknak kan fehpi hnu ah ni 7 April 2025 zan lam ah ralhrang council kutsung khuapi kan la thei. Khuapi lak dohawknak kan fehpimi ah ralhrang council lam mithi le hriamhma ngahtu an tam vekin ralhrang nunglai minung 40 tlun kan kai thei i ralhrang pawl he ihsin howitzer ralthuampi pahnih telin ralthuam meithal, bom le cerektor le sengkal kan laksak ngah i dohawknak hrang i hman pawimawhmi khal tampi kan laksak nga. Cuvekin kan i lam khal. Ram le miphun hrang nunnak petu kan um ve. Indo khuapi lak tawawknak thu thawm pehpar in ralhrang kawngsil lam ihsin zianghman thusuahnak an tuah hrih lo vekin ralhrang kawngsil thupuangtu ralbawi Zaw Min Htun khal in zianghman thusuahnak a tuahmi hmuh ding a um hrih lo. Indo khuapi hi Mandalay le Mykthila lamzinpi par i ummi a si i Kachin ramkulh luhnak khuapi pakhat khal a si ruangah ralrelnak hrang i a thupi tukmi khuapi a si tiah KIA ralhmai thuthang cun an sim. BNI Myanmar Peace Monitor pawl in February a zarh ne tabiknak 2025 sun i thusuahnak an tuahmi vek a si le Myanmar ram sung i khuapi 59 cu dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin khuapi an lak thei zo thu an phuang. Tidim i ralhrang pahnih ralthuam thawn an pe aw. Chin ramkulh Tidim khuapi sung i umhmun khuartu ralhrang kawngsil pawl i Khalaya 269 battalion ihsin ralhrang minung pahnih cu an ken laimi ralthuam thawn mipi ralkap kut ah an pe aw tiah PDF Zolen lam cun April ni 8 zanlam ah thu an suah. PDF Zolen lam cun Chin ramkulh sung i um Tidim khuapi sung ralhrang kawngsil pawl i Khalaya 269 battalion ihsin ralhrang phu hlahpih le ralhrang sulin awngte pahnih cu April ni 7 sun ah an ken laimi ralthuam meithal thawn PDF Zolen hnenah an pe aw. A liamcia April ni 4 sun khal ah Tidim khuapi sung i um ralhrang kawngsil pawl i Khalaya 269 battalion ihsin ralhrang Lieutenant Colonel dinhmun nei pakhat khal PDF Zolen ralthuam kai hnenah a hman laimi ralthuam meithal thawn a rak pe aw zo. Chin ramkulh Tidim khuapi tla cu Tonzang khuapi thawn ramri a dai awmi a si i ralhrang kawngsil pawl i kilbetnak khuapi pakhat khal a si. Tufang ah Tidim khuapi sungah ralhrang kawngsil le kan i ṭangkhawm mipi ralkap karlak ah zianghman doawknak a um lo nain tu le tu ti ding rori in ralhrang pawl cu kan hnenah an pe aw. Ralhrang kawngsil dinhmun in hrokhrawl zeti thuneihnak latu ralhrang hnenah hnaṭuan duh nawn lo. Ralhrang dokal i mipi ralkap kut i pe aw duhtu pawl cu khuapi sungah siseh, khuapi lenglam khal ah kan lo hmuak thei ringring i nan nun khuasuak theinak dingah a himnak hmun nan thlen tiang kanmah in ziangkim ṭuanvo kan lo laksak ding a si tiah PDF Zolen lam cun thu an suah. Cuvekin Chin ramkulh Hakha khuapi sung khal ah a liamcia May thla le tui April thla sungah lo thei loin ralkap ṭuan ding i an kaihmi ralhrang kawngsil sungin ralhrang minung pahnih telin ralhrang minung pathum pawl cu ralthuam meithal thawn an pe aw a si tiah CDF Hakha cun an thusuahmi sungah an tarlang. CNA in hmalaknak nei dingah Global Surkhua in thu an suah. Chin ramkulh Hakha peng sung i um Surkhua i tlawng siama Daw Sam Neng cu mihektu le dalan na si ti sual an puh hnu ah nasa tukin votu Chin National Army CNA Brigade 5 i Pu Tluang Thin cu nasa zetin hremnak pe dingah leitlun hmun tinkim i thleng Surkhua ṭhansonak pawl kom Global Surkhua ṭhanchonak bu cun dilngennak an nei. Pin Sincia Daw Sam Neng tla cu a dang operation tuah dingah a liamcia March ni 27 ah khan Chin ramkulh Hakha khuapi ah a feh i CNA Brigade 5 hliakhlainak check gate i an rat check hnu ah a phone sungah ralhrang le palik zuk an hmuh ruangah tuvek i an vuaknak a si. Hi thu thawm pehpar in Global Surkhua ṭhanchonak bu i Secretary ṭuan rero laitu cun Daw Sam Neng hi kum 66 ihsin kum 67 karlak mi a si i pasal nei lo te le fa nei lomi a si. A phone hmanmi hi a ṭha zetmi khal a si lo. Tuamhlawm aw ding i Hakha khuapi lam a pan hlan ah nauhak pawl hnenah a phone sung i a ṭul lomi pawl hlonh delete thlu dingah a fial nain cui sungah palik a si lo len ralhrang hmailang lo zuk a rat tel. Cumi an hmuh ve ten nasa zet i hliakhlainak an tuah hnu ah tuvekin nasa tuk i an vuakmi a si. A tlun i mawṭaw sungah Surkuai ukhruaitu khal a tel i hi tlawng siam ah hi misual a si lo, dalan khal a si lo, khuakhat kan si ruangah a thuhla cu famkim zat in ka thei tiah a simsak rero nain CNA ralthuam kai pawl cun an pomsak lo i midang khualtlawngtu pawl cu an fehter thluk nain Daw Sam Neng tla cu fehter loin an kai tiah Chin Talk News thawn Erbil niriat sun i tonsuah awknak an tuahmi ah Global Surkua ṭhanchonak bu i secretary cun a sim. Anih cun Kaikhi an vuak velh hnu ah Daw Sam Neng cu CNA ralkap tluang hnin in funghreu thawm vei 34 tiang rori a vuak a thei aw. Asinain vei 34 tlun a vuak cu a thei aw nawn lo i zianghman thei nawn loin a um. Tuvekin minung fa i celh lo ding tiang khuapi an vuak i nili hnu ah Daw Sam Neng tla cu an thlah sal i Yangon lam ah an fehpi chih. Daw Sam Neng tla cu Surkuai ummi a si i nuncan ziaza ṭha le fel zet i umtu a si tlun ah ralhrang thawn zianghman hnamhnawih awknak an nei lo. Ramsung ramleng i um Surkhua mi le sa pawl thurel tlaknak kan neih hnu ah Daw Sam Neng tla cu mihektu dalan a si lo tiah kan nemhnget. Curuangah tu vekin damcak lo kum upa lam minung pakhat cu a fumfemi theihpinak zianghman um lo i a hektu le a votu CNA ralkap sung i Tluang Hnin cu Chinland Council, Minister of State Affairs siseh, CNF, CNA sung i ṭuanvo neitu pawl in nasa zetim hmalaknak in neihsak dingah dilngennak kan lo nei duh a si. Dilngennak kan lo neihmi pakhat hmanh in tuahsak duh lo a si ahcun a ṭul dan vek i zarin kanmah in hmalaknak kan nei ding a si tiah Global Surkua ṭhanchonak bu i Secretary cun a sim. Sakai ramṭhen ah mipi 59 an thi. Sakai ramṭhen sungah nikhat January 2025 kum ihsin April ni 8, 2025 sun tiangah ralhrang kawngsil pawl i kutthlaknak ruangah mawhnak neilo tualsung mipi minung 59 an thi tiah ramkhel thu ruang i thawngtlatu pawl hnen i bawmhnak petu AAPP cun April ni 8 zanlam ah thusuahnak an tuah. AAPP pawl i an thusuah dan vek a si le Sakai ramṭhen sungah ralhrang kawngsil pawl i kutthlaknak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipa minung 31 le nunau minung 28, an zaten tualsung minung 59 an thi. Hi nunnak liamtu pawl hi an hmin thawn kan nemhnget theimi pawl an si. Ralhrang kawngsil kutthlaknak ruang i nunnak liamtu sungah kum 18 hnuailam nauhak minung pariat telin nunnak liamtu minung 44 pawl hi ralhrang kawngsil pawl in ti hrim zetin ralkahnak vanzam thawn bom an thlaknak ruang i a thitu pawl an si. A liamcia April ni 6 zan lam khal ah Chang U peng sung i um Tongpan hlah kua cu Mungyua khuapi i ditlaknak lam North Western Military Command Nama kha i ralhrang pawl cun para motor thawn bom an thlakmi cu tualsung mipi umnak inn par rori a tlak ngah ruangah inn sung i um unau thumte cu an nunnak a liam i an inn khal vutcam ah a cang thluh tiah ramkhel thu ruang i thawngtlatu pawl hnen i bawmhnak petu AAPP cun an report mi sungah an tarlang. Linghninnak ruangah mipi 3645 an thi. A liamcia March ni 28, 2025 sun Myanmar ram sung i Sakai khuapi sin a thawkmi linghninnak ruangah Myanmar ram April ni 8 zanlam nai 6 tiang i zinzoinak an tuahmi vek a si le nunnak liamtu minung 3645 an um i hriamhma ngahtu minung 5017 le hawl hmuh hrih lomi minung 148 an um tiah ralhrang kawngsil pawl cun thu an suah. Ralhrang kawngsil sung i thuphuangtu ralbawi Zaw Min Htun cun linghninnak ruang i harsatnak tongtu pawl hrang bawmhnak petu pawl hi ramkulh an si anih pawl cun runsuah hnaṭuan le minung nunnak ruat in bawmhnak an pe. April ni 8 zanlam nai 6 tiang i zinzoinak kan tuahmi vek a si le linghninnak ruang i nunnak liamtu tualsung mipi minung 3645 an um i hriamhma ngahtu minung 5017 an kim. Cui tlun ah hawl hmuh hrih lomi minung 148 an um lai. Nunnak liamtu le hriamhma ngahtu pawl hrangah Myanmar rampi acozah pawl khal in an innsang pawl thawn kan tuarpi zet a si tiah kan sim duh. Leitlun ram tin ih simbawmnak a ra thlengmi pawl hi April ni 8 tiang ah ramkulh hnen ih simvanzam thawn ṭum 98, mawṭaw thawn ṭum ruk le lawng thawn ṭum nga a ra thleng zo. Cui tlun ah runsuah hnaṭuantu minung 1738 pawl cu Myanmar ram sungah ra thleng in runsuah hna an ṭuan i bawmhnak an pekmi a rih lam ṭan 1304 tlun runsuahnak thilri a rih lam ṭan 910 tlun pawl a thleng tiah ralhrang kawngsil sung i thuphuangtu ralbawi Zaw Min Htun cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.